Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Háñtarar agottú lóti 16 lóti añára guruf ibá mazé asíya. Fúniyó ek addana maincóttu fori tori gilí goi tuli tali diyé hotá ariya. Aññí de asé fottí din hoóide hotá híba ariba. Tóile hé zagar lóti incáallah Abogor Dhálar muk óite Kuaiccong, Racidong, Sindong, Fuimali, Busidong, Tombazar, Bolibazar, Antola, Bottola, ín bekkún añára théng foijjé de zaga yá. Toi yíanor zoriya hoó saidde bazi ókkol, añárar uore de Allar rahámot nazil ói giyé goi Allah dile. Afganistánor alamot zibá Amerikiye, Amerikare mariyare dáfaiyé, incáallah, ham de íba ói zaiboi, yalla dile gorib ói giyé goi. Allattú mago, ham íba ói zaiboi goi. Añárattú keén gora foredde, añárar zamaatore saát diya foredde, añárar zamaatolla dua fora foredde, Allar hañsé foriyad diya foredde, taráre jozbaye iman loi muúmikka sole fán. Ar keén gora foredde, tará de dawot ókkol de, tuáñrare íinoré kobul goró. No de de ítarar nize húde zaiyaré de asé, zaiyaré dawot kobul goró. Hítararé fahara do, hítararé sokidar táko, hítararé hána faní dibálla bondobos gorí do, lekin taráttu foicá asé, tuáñrattú bondobos gorí diya foredde. Toi bazi ókkol héndilla héndilla goillé beca beci behétor óibo. An korib añáralla buli de asé, Allar rahámot lami giyé goi, incáallah, ar ekkána gorí bazar óiye, an korib ói zaiboi goi, Allaye kamiyab goríbo. Héndilla mazé añí hoitám saidde, tuáñra meherbani gorí añárar zamaatolla buli male adde zane kucíc goró, zamaator bútore golibálla, zamaatore modot goríbálla, zamaatolla buli dua goríbálla. Toi yían hoitó somor bazi ókkol, tuáñra meherbani gorí Fuimali, Sindong, añárar Santifarang, Gudarfara, héçe de asé Mog bagi ókkol bema beci asé. Tóile hítararé keén goríba de, honnán goríba de, eçé agor zamanar hotá uddú asé uá, tel tel sócir tel, sócir tel razar bála milai gel, dekíle toré, no dekíle more. Lekin añára imanoré mozbut rakíyum, taráre uottú lifi diyum, incáallah, añárar zamaate kamiyab óibo, óibo. Añárattú ekin amol loi, uikká Allar uzu héyal gorí, zamaat olaré de asé, añárattú saát diya foribó. Accá, tóile yá hotá. Bolibazar, Tombazar, Kinisi, Busidong, tuáñra meherbani gorí de asé, añárar zamaatolla buli kucíc goró, manúic gola dibálla buli kucíc goró, añárattú manúic hom óiye, añárattú hámaké Afganistán íinor dóil fakka gorí moóñc ówa foribó, tuáñra meherbani gorí de asé, boói no táikko, lekin taráre óso, tará hók gorér náki behók gorér né, seder beder gorér né, cúbida gorér né, yían só, yían sai zodi ekin amol tuáñrar bútore golile, héndilla saát diyaré zo. Aññí yían hoitám sairba. Tóile baf bái ókkol, añára boói táile honó ham noóibo. Baár mullukor mazé añárar 30, 35 cán decór mazé añárar Ruáingga ókkol asé. Hítara Alla dile saát dedde, bema beci asé. Cótkara fañs zone no dedde. Baár mullukot asé de maincé, cótkara fañs zone no dedde, bazi ókkol, ar de asé 95 zone der. Toi incáallah, ze zettáran fari, ze zendilla fari, ze zendilla Allattú magi fari, bekkúne endilla kucíc gorí diba. Lekin añára eçé neçile gañutar, neçile Bormar yat uçér, neçile keéngorí soillílam de Bormar héndilla yat uçér. Toi hín bekkúnottú héndilla héyal asé uá. Cótkara 95 zon hoóidde uá, héndilla de asé, bekkúnottú héndilla erada asé, mono asé. honó decór mazé añáráre honó norakíbo. Eçé Saudi Arobor mazé ó gul gorér, Bangladecóre beci beci tuwaijjó der, háwal goríbolla, Bormar mazé añára Ruáingaré háwal goríbolla, bema beci tuwaijjó der, ze tarikor mazé ham ói zaiboi, eriyar gún ódore héndilla háwal gorí félaibo, oinno oinno decót ziín asé, bekkúlun háwal gorí félaibo. Kiyólla, añárar hóbor de asé, fakka ói giyé goi, duniyai bekkúne añáráre sider, duniyai hóbor far, mozolum Ruáinga hodún asé de, hítarare kucíc goró, hítarare hána fina do, hítarare fargarai do, hítarare adob ekhlak banai do. Héndilla maincé bekkúnore, fottí rastro ókkole héndilla hoódde asé uá. Toi yían hoitó somodde bazi ókkol, tuáñra bekkúne héyal rakó, Allar hókum loi, ekin amol loi, añára bekkúne soliyum buli, héndilla acá ummid gorí, yak hotá. Tóile aññí Bangladecór mazé zaiyá, rifuzi kemot, añárar baf bái ókkol, maa boináin ókkol, tuáñra Allar hókum loi, Allar nobir torika loi soliba buli acá ummid gorír. Ar hoziya fozzat goríballa, tana tani goríballa, honó zu nái. Tana tani goríballa, hoziya fozzat goríballa, íba zu nogoijjó. Kiyólla añárattú ankorib óiye, añárattú ham ekkán baade duiyán nái. Añárattú jamaátoré sáat don, jamaátolla dua gorón, jamaátoré modot gorón. E hotá híyan baade ar honó kessú hotá nái bazi ókkol. Tuáñra tana tani gorí, sairgá bosór biya goríba, fólana goríba, dosana goríba, maincé nogoré de hín goríba, musolmane nogoré de hín goríba, hín bon gorí félo. Saf sutura bon gorí, Allah de Allar nobir torikar bútore aijjó goi, aññí hotá yían hoitám saidde, ribuzir baf bái endore hoóidde. Toi yíanor zoriya añárattú beca beci, Allar hañsé beca beci maga forer, Allar hañsé beca beci tuwaijjó ówa forer. Lekin once añárar jamaator maincé Abu Ammar Jununi sábe cúndor gorí ze hammún gorí di, íba kamel gorí aré giyé de uá. Íba keéngorí solibó de, keéngorí nosolibó de, yían kamel gorí. Toi yían Allar hókum óiye, íba nozorbondi óiye. Allaye de asé íbare cáfa douk, Allaye de asé íbare de asé mukti douk, Allaye de asé íbare hálas gorí douk. Bekkúne yían magiyum dua. Lekin uáñrar héyal gora foribó de, bazi ókkol, baf bái ókkol, tará ítara suk diniwa baade gujjar mazé solodde uá. Mucáye hoóribo, zuke hoóribo, fólanaye hoóribo, dosanaye hoóribo, bage maribo, átiye dóribo, híin honó kessú nái, taráttu dhor nái. Kiyólla? Allah de Allar nobir torika loi, ekin amol loi goille de, hétolla. Tóile añárattú moócínoré keén gora foribó? 24 gónta Allar hañsé félai diya foribó. Ó Allah, añárar jamaat íbare zendilla jozba loi soler, muúmikká solibólla Allah ítarare toufik de, hókum amol gorí de. Héen hoi hoi de asé añárattú maga foribó. Toi yían aññí hoitó sair. Accá. Tuáñra meérbani gorí zedukkún rifuzir mazé asó, híin tuáñra de asé ekin amol loi tíyai zogói, modot ógare goríbolla kucíc goró, ar de asé tará Allar hañsé dua goríbolla, añárar jamaátoré muúmikká solibólla, héndilla héyal goríba buli acá ummid gorí. Accá, añára zedukkún niki baár mullukot moóci así, bazi ókkol, añára boói no táikkum, añárattú de hámaká zoi foribó, foribó. Añára zai no faille, añárar nati futi zai faribó, añárar fuain suain zai faribó, añárar gór duar asé, añárar bíça bari asé, añárar kéti hola asé. Tóile híinolla añárattú héyal gora foribó. Jozbaye zodi iman táke, zedukkún mosót, zedukkún modarasa ókkol báñgi felaiyé, híinoré zuraibálla buli héyal gora foribó, héndilla jozba táa foribó. Añár hotá óilde, zedukkún baár mullukor mazé moóci así, 30, 35 cán decór mazé así buli hoór, híanor zoriya aññí hoitám saidde, bazi ókkol, tuáñra boói no táikko, Allar hañsé bisar do, zettára faro ettara modot goró, ba de asé ki nam buli hoó, héndilla añára ze nosiyot gorí, héndilla bekkúnore dóre, héndilla bekkúne ek dhoilla hotá hoi asó, añára sirif ham ekkán, duiyán nái. Añáráre Allar nosúrot foida gorí der, añáráttu ekin amóle yiánot táa foredde. Di fari, no di fari, dua gorí fari, incáallah, Allaye zeén goré héndilla, Allaye hábaile háiyum, Allaye diya báile diyum, Allaye gorá báile goijjum, Allaye de asé no dile no loiyum. Héndilla héyal gorí ere de asé añáráttu bekkúnottu ekin amól loi táa foribó. Añárar baár mullukor maincóre hoóidde, ó baázi ókkol, eçé añára aiyaci gorí, ilis mas háir, folana háir, dosana háir, bout dhilla sabaci ókkol gorí no háçibo. Zedún goríba gorógoi, Allaye de asé tuáñrare honódin sáat no dibo, kiyólla tuáñrattú ekin arekkánot asé de tolla wa. Híkka kéyal gorá foribó, Allaye de asé añárar fice fice de asé añárar fúañti Allar nosúrot ókkol foida goré fán, héndilla añáráttu kéyal gorá foribó, baázi ókkol. Aññí hotá hotám saidde endilla eriya. Te aññí honódin no mati, ek bosór ma dui bar, sair bar gorí endilla mati niya, endilla hotá ebar tare zodi búl ói táke, endilla maf gorí diba bekkúne. Aññí de asé ekkána gorí, ó ke lamar mikká zaiyó, ar lamar mikká no hoi. Afokor Dhala, Kuwaiccong, Rasidong, Fuimali, ó héndilla Wariyong, héndilla Busidong, Aliyong, baázi ókkol tuáñra meérbani gorí, tuáñrar ham ki hoi faro né? Añárar mujahidinore sómolon. Añárar mujahidinore sáat don. Añárar mujahidinore héçe de asé tuáñrar fuain cuain gosí don. Moille Allaye no maille honódin no more. Tuáñra moribá buli no diba saiyó. Ibá de asé forose aini de yíanor zoriya añáráttu nizor fuain cuain ókkol diya foredde, kiyólla diyaré lowa foredde. Honíkka añáráre loi dibo de nái. Hoddúggun mamela soler añárálla buli. Óde óde, zirur kinare kinare, zirur kinare kinare táke wa. Lekin Allar amor óiye añáráttu nize baze loiyaré, nize baze mari loibálla buli endilla amor ói giyé goi, tuáñra yián kéyal goró. Bekkúne, baázi ókkol, baf bái ókkol, boóine táikko, Allar hañsé dua mago, fuain cuain golai do, ar de asé itarare dahái funai do, itaralla buli de asé Allattú mago, yián hoitam saidde wa. Toi meérbani gorí Allaré saite tuáñra seton ói zogói, añára age de asé ekkána, ek átkana bekuf accílam. Kiyólla añára dhola hái, fiça hái, mara hái, zena hái, bekkún dari giyé goi, zedún mouc asé, bekkún úñciyar ói giyé goi, añáráre de asé honíkka ar de asé foráiyo no faribó, nizor nofsóre thík gorí añára ham goríbolla Allar amor óiye añárar uottú. Toi héndilla aññí de asé hotá hoitám sair. Toi meérbani gorí Allaré de asé tuáñra ekin goró, Allaré dóro, Allar hañsé bisar do. Meérbani gorí de asé tuáñra úñciyar ói zogói, zar zar boite tete. Mogore tuáñra honódin hóñs no diba. Thaidot táiba de incáallah Allaye goríbo de ham. Mogore tuáñra dam no diba, hárai no faror, haçahaçi dam dibar sóulot óiye, híya uggúa uottú lifi diba, zetodin añárar ham kammel no, héndilla úñciyar gorí soliba buli aññí acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.